أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yaraları savaş esnasında da vardı. Biz bunun detaylarını bilmekteyiz. Hz. İbni Abbas'a göre o nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. हज़रत इब्न अब्बास की रिवायत के मुताबिक इस मौके पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इश्तद्दा गज़बुल्लाहि अला मन क़तलहु नबी Allah-u Teala'nın peygamberine onu öldürmeye çalışanların üzerine Allah-u Teala'nın gazabı iner. Tebrani'nin bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yaralanmıştı ve अल्लाह के रास्ते में कत्ल किया हो जिसे Allah-u Teala'nın gazabı सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने o milletin üzerine düşecektir. और अल्लाह ताला का गज़ब उस कौम पर सख्त हो जाता है जिसने रसूलुल्लाह Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek yüzünü yaralayanlara Allah-u Teala'nın gazabı inecektir. तबरानी की रिवायत Daha sonra bir müddet sonra जब नबी करीम o Allah-u Teala'ya ey Rabbim benim insanlarımı affeyle çünkü onlar cahildir. Ne yaptıklarını bilmiyorlar. Seyye'nin bildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem और अल्लाह का गज़ब इंतहाई सख्त हो जाता bir müddet sonra है जिसने रसूल şöyle buyurmuştu. Ey Allah'ım मुबारक को जख्मी benim milletimi affeyle onlar cahildir. Seyyan yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem फ़इन्नहुम ला यअलमून lekavmihi innehu la ya'lemun. Ey Allah'ım benim milletimi ve insanlarımı affeyle çünkü onlar aptaldır. Onun rahmeti Allah Teala'nın sıfatlarının en güzel şekilde insan şekliyle yansıması ve onun kişiliğine hakim idi. O yaralandığında kanı akıyordu. जो अल्लाह ताला के रंग में कामिल तौर पर रंगी हुई थी Allah Teala'nın gazabı kendi peygamberine yaralayanlara iner. कि आप जख्मी थे खून बह रहा O sevdiklerini yaralar. Yine dua etti. Ey bu adaletsizlikler, bu Allah'ın bu adaletsizlikler onların aptallığından ve cahilliğinden था प्यारे पर जुल्म कर ileri gelmektedir. Ey Rabbim onları affeyle. Bu yanlış davranışlarından dolayı जो कर रहे हैं kendi azabını onlara indirme. Ey Allah'ım Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların insanları nimetlidir. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed. Bu kişi ne kadar rahmetliydi. Sahih-i Buhari'nin bildiğine göre वाला आलिम क्या शफकत और रहमत का मुजाहिरा है सही बुखारी में ये रवायत इस तरह है क़ाला अब्दुल्लाह कानी अंजुरु इलन नबिय्य याकी नबिय्यन मिनल अंबिया ज़रबहु कौमुहु फ़ादमाहु Hazreti Abdullah bin Mesud'un bildirdiğine göre ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i şimdi gördüm. Peygamberler arasında peygamberin durumunu bildirmektedir. Onun peygamberi dövülmüştür insanları tarafından ve onun yüzünden kan akmaktadır. Devamlı olarak ey Allah'ım benim milletimi affeyle çünkü onlar bu gerçeği bilememektedirler. Bununla ilgili olarak
Hz. Mirza Beşir Ahmet peygamberin hayatı ve karakteriyle ilgili olarak şöyle demiştir. Hz. Ali'nin yardımı ile dağ yoluna gittiğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yaralarını temizledi. Çok zorlukla Ebu Ubeyde Cerrah zorlukla onun yanağındaki iki halkayı çıkarttı. Bunun sonucu olarak kendisinin de iki dişi kırıldı ve çok ağır olarak kanıyordu. Bu kanı görünce حتیٰ کہ اس کوشش میں ان کے دو دانت بھی ٹوٹ گئے. اس وقت آپ کے زخموں سے بہت خون بہہ رہا تھا اور آپ اس خون کو دیکھ کر حسرت کے ساتھ فرماتے تھے کہ کیفا یفلح قوم. böyle insanlar nasıl gelişebilir? Onlar peygamberin yüzüne yaralamışlardır. Ancak onun suçu Allah-u Teala'ya çağırmaktır. Ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sessiz oldu. اس کے خون سے رنگ دیا اس جرم میں کہ وہ انہیں خدا کی طرف بلاتا ہے. اس کے بعد آپ تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو گئے اور پھر فرمایا Ey benim Rabbim, benim insanlarımı affeyle. Onlar bu hatayı cehaletlerinden dolayı yapmaktadırlar ve onu bilememektedirler. کہ ان سے یہ قصور جہالت اور لازمی میں. Bu nedenle bu ayeti kerime inmiştir. روایت آتی ہے کہ اسی موقع پر یہ قرآنی آیت نازل ہوئی. Cezalandırmak veya من الامر شیء. mükafatlandırmak Allahü Teala'nın elindedir. O kimi isterse cezalandırır, kimi isterse mükafatlandırır. Fatimatul Zehra Medine'den bu acı haberi duyunca geldi ve Uhud'a kısa bir müddette geldi. Gelir gelmez Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzünü yıkadı fakat kanama durmuyordu. Sonuç olarak Hazreti Fatma bir ot yaktı ve onun külünü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yarısına koydu ve böylece o yara durdu, kanama. Başka kadınlar da yaralanan sahabelerin tedavisini de bu yolla yaptı ve böylece onlar mükafatlandırıldı. Hazreti II. Halife Hazretleri bu olaydan şöyle bahseder. Uhud Savaşı esnasında taşlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in miğferine vurdu ve onun halkaları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzüne, yanağına battı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şuursuz olarak bazı ölülerin üzerine düştü ve insanlar yine başka şehitler de onun üstlerine düştü. Buradan insanlar onun öldüğünü zannettiler. Kendi şuuruna gelince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem düşmanlar tarafından yaralandığının farkında bile değildi. Arkadaşları öldürülmüştü. Esas olarak kalktığında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ey benim Rabbim, onlar anlamıyorlar benim durumumu. Onun için onları affeyle ve onlara rahmet eyle. Biz meleklerin orada olduğunu da bilmekteyiz. Uhud'da savaştıklarını. Sa'd bin Vakkas'ın bildirdiğine göre Uhud gününde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sağında ve solunda iki insanı gördüm. Onlar beyaz elbise giyiyorlardı ve korkusuzca savaşıyorlardı. Ben bu iki insanı daha önce hiç görmedim, daha sonra da görmedim. O Cebrail aleyhisselam ve Mikail aleyhisselamlardı. Baki'nin bildirdiğine göre Mücahit de bunu söylüyor ve melekler Bedir'de savaşmışlardı. Fakat burada zikrettiği Müslümanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e itaat etmediklerinde ve orada talimatlarına uymadıklarında o zaman melekler orada savaşmadı onlarla beraber. Bu da dağdaki yoldan bahsedilmektedir. Bundan önce onlar itaat ettiklerinde melekler onlara yardım etti. Sabırsızlık gösterdiklerinde melekler onlara desteklemedi. Bunu Allah-u Teala bilir. Bununla ilgili olarak Muhammed bin Ömer Şuyuh'undan
Allah Teala'nın talimatlarıyla ilgili olarak onlar sabırlı olmadılar ve bu yerden kaçtılar ve onun için onlara yardım edilmedi. Yine o şeyh'in bildirdiğine göre Müseyyib bin Ömer şehit edildi. Onun şeklinde bir melek vardı ve onun bedeniyle gelmişti. O bayrağı almıştı. Melekler inmişti fakat savaşmadılar. Haris bin Simma bu görüntüyü şöyle tarif eder. Uhud gününde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hendek'teydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bana Abdullah bin Avf'u sordu. Ben ona dağ tarafında gördüm dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Hiç şüphesiz melekler onun yanında savaşıyorlardı. Haris, ben Abdurrahman'a gittim ve 7 müşriği gördüm, öldü. Senin sağ elin başarılıdır dedim. Hepsini sen mi öldürdün? O, ben şunu ve şunu öldürdüm dedi, bu müşrikleri. Fakat diğer müşrikleri öyle bir kişi öldürdük ki ben onu hiçbir görmedim. Allah Teala ve onun peygamberi gerçeği söylemişti. Melekler Abdurrahman bin Avf'un yanında savaşıyorlardı. İbn Saad, Abdullah bin Abbas'ın bildirdiğine göre şöyle diyor. Uhud gününde Allah Teala'nın peygamberi Musab bin Ömer'e bayrak verdi. O şehit olmuştu. Ve melekler o zaman o bayrağı aldı. O Musabber Ömer'in şekliydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ey Musabber öne yürü dedi. O geriye döndü ve ben Musabber değilim dedi. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu tanıdı ve o melekti. Uhud gününde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ey Musabber ilerle dedi. Abdurrahman Avf ey Allah'ın peygamberi, peygamber evet dedi. Melek onun şeklinde geldi ve onun ismi ona verildi. Allama bin Sa'd bin Akbab'ın bildirdiğine göre Uhud gününde ben ok atıyordum ve çok güzel bir kişi benim oklarımı topluyor bana getiriyordu beyaz elbiseli. Ondan sonra fark ettim ki o melekti. Ömer bin Musab Uhud zamanında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den uzaklaştılar. Saat onun önünde ok atıyordu ve genç bir kişi o okları alıp ona veriyordu. Ey Ebu İshak dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, senin okların başarılı dedi. Savaş bitince o kişi, o genç kişi hiç görülmedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ebu İshak'a oklarını at dedi. Savaş bitince bu genç kişiyi hiçbir yerde bulamadık ve hiç kimse de onu tanımadı. Allame Beheki Urva'dan bildirdiğine göre Allah Teala'nın talimatı bununla ilgili olarak Allah Teala sabırlı olanlara 500 melek onlara yardım edildi. Bu aynen Allah Teala böyle yaptı. Ve onlar Allah Teala'nın talimatına uymadıklarında ve o yeri terk ettiklerinde okçular Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatlarını dinlemediler ve dünyaya eğildiler. O zaman melekler de onlara yardım etmedi. Hiç şüphesiz Allah Teala kendi sözünü yerine getirdi. Size vermiş olduğu sözünü yerine getirdim. Onun talimatlarını takip ettiğince Allah kendi sözünü yerine getirdi ve size başarı verdi. Onların talimatına uymadığınızda o zaman size problem yarattı. Cuma hutbesinde 4. Halife Hazretleri şöyle diyor bu konuyla ilgili olarak sahabeler melekleri görüldü onun yanında
Siyah sahabeler farklı şekillerde onları gördüğünde siyah başlık kullanıyorlardı. Onlar beraberce bir araya geldiklerinde herkes hayret etti. Aynen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in tarif ettiği gibi bu aynen öyleydi. Onun gibi Uhud Savaşı'nda melekler, görülen melekler bu bir işaretti ve onlar kırmızı türban giyiyorlardı. Bu da acının ifadesiydi. Çünkü acı ve üzüntü, sahabelerin çektiği acılar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in incinmesi dolayısıylaydı. Öyle ağrılar vardı ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri hiç böyle bir acı duymadılar. Onlar bir acıdan öbür acıyı çekiyorlardı ve ümitlerini yitirmişlerdi. Melekler öyle bir renk seçilmişti ki onlar da üzüntüyü bildiriyorlardı kırmızı renkte olmasından dolayı. Sahabelerin fedakarlıkları ve cesaretlerinde örnekler vardı. Nasıl onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber hayatlarını vermişlerdi. Enes bin Ansari, Hazreti Enes'in bildirdiğine göre benim amcam Bedir'de katılmadı Bedir Savaşı'na. Ey Allah Teala'nın peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem, ben ilk savaşta beraber değildim müşriklerle savaşmak için. Eğer Allah Teala beni savaşa katılmama nasip ederse Allah Teala şehit ederim ki o zaman ben her şeyi yaparım. Müslümanlar Uhud Savaşı'nda onu bıraktıklarında yalnız Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e o yaptıklarından dolayı özür diliyorum. O sahabeleriyle ilgili olarak konuşuyordu. Bu Müslümanlar dağılmışlardı ve onlar ben size onların yaptıklarından uzaklaşırım. Ondan sonra ilerledi. Sa'd bin Muaz onu gördü ve önünde ey Sa'd bin Muaz dedi. Muaz cennet. Ben Allah-u Teala'ya yemin ederim ki Uhud'un güzel kokusunu duyuyorum. Hazreti Sa'd, ey Allah Teala'nın peygamberi, o ne yaptıysa ben onu yapamam. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bu olaydan bahsediyordu. İşte kişisel olarak hiçbir korkusu olmadan savaşmıştı. Ben bunu yapamam dedi. Hazreti Enes'in bildirdiğine göre 80'den fazla kılıç kullanıldı ve oklar atıldı. O şehit oldu ve biz onu bulduk. Bazı insanlar onun bedenini paramparça ettiler. Onun vücudu paramparça olunduktan sonra hiç kimse onu tanıyamadı. Ancak onun kardeşi onu parmaklarından tanıdı. Hazreti Enes'in bildirdiğine göre bu ayeti kerime onunla ilgiliydi. Hazreti Enes'in bildirdiğine göre bu ayeti kerime onunla ilgili inmişti veya başkalarıyla ilgiliydi. Müminler arasında bazıları vardı ki onlar Allah-u Teala'ya verdikleri sözleri yerine getirdiler. İbn-i İshak'ın bildirdiğine göre Enes bin Malik'in amcası Enes bin Nazar Talha'ya baktı ve Ömer bin Hattab'a da baktı ve ayrıca bazı muhacirin ve ensarlara baktı. Onlar oturuyorlardı. Enes, niçin hepiniz oturuyorsunuz dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem öldürüldü dediler. Enes, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Resul-i Ekrem öldüğü gibi sen de mi öleceksin? Enes müşriklere döndü. Öylesine korkusuzca savaştı ki sonuç olarak öldü. Enes bin Malik'in ismi ondan sonraydı. O günden sonra Enes bin Nazar'ı öyle durumda bulduk ki 70 yarası vardı ve hiç kimse onun bedenini tanıyamadı. Ancak kız kardeşi tanıdı. Parmaklarından biriyle onu tanıdı. Hazreti Beşir Ahmet ondan bahsettiğine göre o çok
tehlikeli bir savaştı. Çok büyük bir sınavdı Müslümanlar için. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şehit olmasını duyduğunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri derhal savaş alanına indi. Hazreti Ömer de bu insanlar arasındaydı. Onlar bir tarafta oturuyorlardı. Sahabeler Enes bin Nazar Ensari oraya gelince onları gördüğünde burada ne yapıyorsunuz dedi. Cevap olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şehit oldu sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi savaşmanın ne anlamı var dediler. Bu savaş zamanıdır dedi. Biz de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in istediği ölüme ulaşırız. Bu hayatın ne zevki var onun ölümünden sonra. Sa'd bin Muaz geldi ve Sa'd ben cennetin kokusunu duyuyorum dedi dağda. Ondan sonra Enes savaşa atıldı ve onun bedeni 80'den fazla yara vardı bedeninde. Hiç kimse onu tanımadı. Sonunda onun hanımı, onun kız kardeşi parmağındaki bir işaretten tanıdı. İkinci Halife Hazretleri de Hazreti Enes'in amcası Uhud Savaşı'nda da yer almıştı ve çok büyük cesaret ve korkusuzca savaşmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem düşmanın saldırılarından korumuştu. Müslümanlar düşmanlarla meşguldü ve ayrıca ganimetleri topluyordu. Aptal düşmanlar çağrıldı oraları yağma etmek için. Bu düşmanları zayıflatmaktı. Bu yağmalamak değildi. Şimdi benim görevim sona erdi ve açtı. Birkaç kurma vardı elinde. Benim görevim bitti. Şimdi savaş alanından geldim ve zaferle zevk alıyordu. Hem yürüyordu hem de hurma yiyordu. Hazreti Ömer taşın üzerinde oturmuş ağlıyordu. Onu görünce hayret etti. Bugün mutluluk günüdür. Birbirlerini tebrik etmek gerekir. Niçin ağlıyorsunuz? Hazreti Ömer'e hitap ederek sevgili kardeşim bugün mutluluk günüdür. Allah-u Teala Müslümanlara zafer verdi. Siz ağlıyorsunuz. Hazreti Ömer biz zafer kazandıktan sonra ne oldu bilmiyor musun? Ne oldu dedi. Düşmanlar dışarıdan geldiler ve bize saldırdılar ve bunun sonucu olarak da İslam'ın ordusu dağıldı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şehit oldu. Bu Ensari Ömer dedi. Bu ağlama zamanı değildir dedi. Elinde bir hurma kalmıştı ve onu yere attı ve hurmaya hitap ederek benimle Allah arasında bu hurma veya Hazreti Ömer'i demek istemişti. Benimle Allah arasında ne kaldı bu hurmadan başka? Ömer eğer Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şehit olmuşsa bizim bu dünyada yapacak ne işimiz var ki? Kılıcını alarak tam düşmanın içine daldı. Bire karşı 1000'di. Onun ne önemi vardı hayatta kalmanın? Düşmanlar sağdan soldan saldırdılar. Bire karşı 1000 müşrik vardı ona saldıran. Onu şehit ettiler ve vücudunu paramparça ettiler. Sonuç olarak kız kardeşi onu parmağındaki bir izden tanıdı. Başka bir şekilde Uhud Savaşı ile ilgili olarak açıklama şöyle. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sözde şehit edildiği sağa sola yayıldığında Hazreti Enes'i bir taş tepesinde, kaya tepesinde oturduğunu gördü, ağladığını ve ona sordu, niçin ağlıyorsun? Bilmiyor musun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Hazreti Enes onu duyduğunda o an hurma yiyordu ve bir hurma kalmıştı elinde. Onu fırlattı, attı. Benimle senin arasında şimdi sadece bir hurma kaldı dedi. Sevgiden dolayı Hazreti Ömer'e doğru Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayrıldığına göre niçin burada oturuyorsun? Nereye gitmişse 3000 kişi kendisini
müşriklerin içine attı kendini. Belki de o delidir diye düşündüler. O şehit edildi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun bedeninin bulmasını istediler. Fakat onun bedeni paramparça olmuştu. Hazreti Müslim Maud bu olaydan bahsederek farklı yerlerden bahsetmişti. Bazen daha detaylı, bazen az detaylı. Yine hadiste belirttiğine göre Hazreti Malik bin Enas Ensari sahabe, o Bedir Savaşı'na katılmamıştı. Onun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Bedir Savaşı'nda sahabelerin zaferini duyunca Bedir'de, ben fedakarlığın yaptığı, sahabelerin yaptığı fedakarlığı göstereceğim. Uhud'a katıldı böylece. Düşmanların arkadan saldırısı ve ordunun dağılmasına neden olduğunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem orada yapayalnız kalmıştı. Müşriklerin attıkları taşlardan dolayı o bayılmış ve kendinden geçmişti. Bazı başka kişiler de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in üzerine düşmüştü. Bazı insanlar çünkü o savaş alanında şehit oldu diye düşünüyorlardı. Medine'ye yakın olan Uhud'a koşmaya başladılar bazı kişiler. Orada söylenti dolanıyordu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şehit oldu diye. Savaş alanında çok kısa bir sürede onları bir yıldırım gibi çarpmıştı bu haber. Hazreti Ömer bir taşın üstünde oturup ağlayan Hazreti Ömer bunlar arasındaydı. Malik bin Enes savaştan önce yemek yememişti. Birkaç hurma yiyordu ve Hazreti Ömer'in yanından geçiyordu. Çünkü o savaş alanından dönmüştü ve Müslümanlar zafere ulaşmıştı. Müşrikler ise yenilgiye uğramışlardı. Hazreti Ömer de tam savaş meydanından gelmişti ve düşmanlar arkadan saldırmışlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem incinmiş ve hendeye düşmüştü. Sahabeler de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şehit olduğunu düşündüklerinde ağlamaya başlamışlardı. Ağlayan Hazreti Ömer'e hayretle baktı. Bu mutluluk zamanı mı yoksa ağlama zamanı mıdır dedi. Allah Teala bize zafer verdi. Mutlu ol. Hazreti Ömer başını kaldırdı. Belki bilmiyorsun. Şartlar ters döndü. Düşmanlar arkadan saldırdılar ve ordu dağıldı. Malik elinde tek hurma kalmıştı ve onu da yere attı. Benimle sevgilim arasında ne kaldı şimdi bu hurmadan başka dedi. Hazreti Ömer, ne söylüyorsan doğru ise o zaman ağlamak zamanı değildir. Şimdi biz de sevgilimizin nereye gittiği yere biz de gitmeye planlayalım. Böylece kılıcını aldı ve düşmanların içine atıldı. Bir kişiye karşı binlerce kişi vardı. Kısa bir zaman içerisinde paramparça edildi ve onun bedeni yere dağıldı. Müslümanlar daha üstün olunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Malik bin Enes'i arayın, nerededir o? İnsanlar geriye geldiler ve biz onu bulamadık hiçbir yerde dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tekrar talimat verdi onu bulun diye. Bunu duyunca onun kız kardeşi geldi. Hazreti Enes'in kız kardeşi geldi Medine'den. Ve sonuç olarak o vücudunun paramparça olduğunu görünce onu parmağından tanıdı. Bu benim kardeşimdir, Malik'tir dedi. Haber Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e verildi. Bu sevgi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelere olan sevgisiydi. Bu tekrar devam edecek inşallah. Gelecekte de bunu anlatmaya devam edeceğim. Bugünlerde Ahmedileri, Yemen'deki Ahmedileri dualarınızda unutmayın. Onlar çok korkunç zorluklar içindeler. Genel olarak Müslümanlar için dua ediniz. Allah-u Teala onlara birlik ve akıl versin. Genel olarak dünya için dua ediniz. Çok hızla savaşa sürüklenmektedir. Allah-u Teala rahmet eylesin. Cuma namazından sonra ben 2 gayb namazı
cenaze namazını kıldıracağım. Bunlardan birincisi Hafız Doktor Abdülhamid Kumanda sahip, Naib Amir Ahmediye Müslüman Cemaati'nin Sierra 13 Ocak'ta kısa bir müddet sonra 46 yaşında Rabbine döndü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah Teala'nın lütfuyla Musi idi o. Emir sahip Sierra Doktor Kabanga sahip çok büyük bir para vasiyet vermişti. Vasiyet Sierra. Ben insanlardan mali support, yeni Jalsa Salana için, yer için duyuru yaptığımda 10.000 Amerikan doları verdi vefatından önce. Doktor Bey, Nusret Cihan Sıkıbi'nde 5 yıl geçici olarak orada çalıştı. Sonra Nijerya'ya atandı. Daha doküman tamamlanmamıştı. Bu zaman içerisinde Pakistanlı doktor o hastaneye gidecekti. Orada hizmet edecekti. O çok dikkatli çalıştı. O zaman içerisinde ne hastaneden ne gelir olmuşsa onu hastaneye yine hediye olarak verirdi. Ayrıca o farklı tamir işlerini yapardı ve 2.000 dolar vermişti. Hilafeti son derece severdi. Onun en büyük hayatı kişisel olarak halifeyle karşılaşmamıştı. Birçok kereler denedi fakat ona vize verilmedi. İki nedenle tıbbi hizmetlerinde o birçok kişiyi ücretsiz olarak tedavi ederdi. Ahmedi öğrencilerin üniversite paraları çıkmadığı için bunları hep kendisi öderdi. Çok çalışan bir kişiydi ve başkalarını desteklerdi. Tamika Sloan, onun kız kardeşi, onun hanımıdır. 2 küçük çocukları var. Birisi 3 yaşında veya 4 yaşına yakın. İkisi de 2 yaşında. Bir kız, bir oğlan. Misyoner, oradaki misyoner şöyle diyor. O birçok nitelikleri vardır ki ben kişisel olarak onlara şahit oldum. Musa bin Var yeni emir olduğunda Doktor Komanga sahip onun kişiliğiyle ilgili olarak Kenya'da ginekolojide özel derece aldı ve Sierra geldi. Çok ağır çalışır, gece ve gündüz çalışır. Ne zaman hanımı çocukları onu bekliyor diye düşünmezdi. Hafızdı Kur'an-ı Kerim'i ve onu yüksek sesle okurdu. Teravihi özellikle Ramazan'da teravih yapardı. Son Ramazan'da insanlar onun teravihi kıldırmasından son derece zevk almışlardı. Safir Ahmet sahip misyoner orada ve şöyle diyor, doktor sahibin çok güzel karakterleri vardır. O bölgede çok bilinmektedir. Allah-u Teala onun elinden tedavi verdi. İnsanlar ona geldiğinde fiziki olarak tedavinin yanında manevi tedaviler ve Ahmediye Müslüman cemaatinin talimatlarını verir ve namaza, teheccüde ve çandaya zamanında verir ve dünyevi işini bırakır ve manevi ve dini işlerini yapardı. Son derece Ahmediye cemaatinin misyonerlerine saygı gösterirdi. Çok özellikle cuma namazını, bütün işlerini bir kenara bırakır, cuma namazına katılırdı camide. Abdülhak Kurama sahip Naib Emir Ahmediye cemaatinin Doktor Manga sahibin ben de Süreniyen yerel dilinde Kur'an-ı Kerim'i tercüme etti. Namazlarına çok dikkat eder ve teheccüd namazı kılardı. Gerçek olarak hayatını vakfetmişti. Hükümet işinden sonra Ahmediye cemaatinin
hastanesine gider, orada çalışır. Ondan sonra misyoner evine gelir ve orada çalışır ve gece yarısı evine dönerdi. Sık sık gerçek rüyalar görürdü ve gerçek ona nazil olurdu. Zamanın halifesinin hidayetiyle 10 yıl plan yaptı ve birçok işler gelecekte yapılmalıdır. Yardımcı emir olarak onunla derinden ilişkim vardır. Çok Ahmediye cemaati sevgisi vardır. Allah-u Teala'ya ve onun yaratıklarına hizmeti yerine getirdi. Büyük mali fedakarlıklarda bulundu. Birisi yazmakta, 1979'da Camiatül Mübeşşirin kaydını yaptırdı ve 1991'de tamamladı ve eğitimlerini daima yüksek notla bitirir. Kur'an-ı Kerim'i kendi kendine ezberledi ve hafız oldu. Sierra Leone'da iç savaş vardı. Bütün Pakistanlı misyonerler orayı bıraktı ve Doktor Sahab oraya misyoner olarak kaldı. Sonra amir olarak görev yaptı. Merkezden ona Sierra Leone Ahmediye cemaatine yiyecekler gönderdi. İsyankarlar bunu haber alınca Ahmediye cemaatinin binasına saldırdılar ve oradaki deponun anahtarını istediler. Yiyecek deposunun anahtarını istediler. O durumun çok tehlikeli olduğunu görünce Doktor Sahab hemen aşağıya inerek anahtarları onlara verdi. Onlar bazı yiyecekleri aldılar ve orayı terk ettiler. Halid Mahmud sahip şöyle yazıyor. Doktor Sahab son derece hilafete bağlı bir kişiydi. O herkese saygı gösterdi. Ahmediye cemaati için çok düşünürdü. Genç, erkek herkese saygı gösterirdi. İlerlemesi için Ahmediye cemaatine tavsiyede bulunurdu. Öyle onun tavsiyelerini kabul ederlerdi. Böyle cemaatte Ahmediye cemaatinin amacına bağlı kalmalıdır. Çok az insan doğruya doğru, yanlışa yanlış diyen çok az kişi biliyorum. Onun konuşma tarzı, herkesle konuşma tarzı çok yumuşak ve çok naziktir. Namaz kılmak için bütün işlerini bir kenara bırakırdı. Eğer bir kişi onunla sert olarak konuşursa onlara çok nazik olarak cevap verirdi. Ve bir Ahmedi hiçbir zaman sert bir sesle konuşmamalıdır derdi. Lajna İmallah UK hanımlar için bir hastane yaptırdı orada. Çok büyük bir projedir bu. Bir önceki Sadır Lajna, Doktor Feriha, Sadır Lajna, ben onu gördüm, hiç kendine aldırış etmeden çalışmaktadır demişti. Ben o hastaneyi ziyaret ettim ve doktor beyle de tanıştım. O hastaneyle ilgili olarak çok değerli önerilerde bulundu. Sonra beni hükümet hastanesinde dolaştırdı, gezdirdi. Onun insanlığa hizmet arzusu gerçekten beni çok etkiledi. O böyle son derece zor şartlarda birçok kişi ona gelmektedir ve o hep onları güler yüzle karşılamaktadır. İnsanlığa olan hizmetlerini hiçbir zaman aksatmamıştır. Onda çok büyük bir fedakarlık vardı ve benim ülkemin fakir insanlarına hizmet edeyim diyordu. O bunun acısını hissetmekteydi. Bu kadınların hastanesi, Maternity Hospital denilen kadınların hastanesi tamamlanınca oraya tayin olacaktı. Hanımı Kadiye Ata şöyle diyor, kocam çok samimi bir insandır. O çok bağlı Ahmedidir. Daima Ahmediye cemaatine öncelik verirdi. Tedavi için Senegal'e gitmeden önce hanımına daima Allah-u Teala'ya güvenmeliyiz dedi. Her şey buna bağlıdır. Ne olursa sakın üzülme dedi. O daima fakir insanlara ücretsiz tedavi verirdi. Özellikle Ahmedilere çok dikkat ederdi. Onun birçok nitelikleri vardır. O vefat ettikten sonra başka insanlar bana haber verdi birçok niteliklerinden. 5 vakit namazı zamanında kılar, hiçbir şekilde
teheccüd namazından vazgeçmedi. Vasiyette her zaman yerine getirirdi. Ramazan'da bütün Kur'an-ı Kerim'i okur ve namaz kıldırırdı. O bana da bunu tavsiye ederdi. Çok büyük bir koca, büyük bir baba ve çok iyi bir insandı. Allah-u Teala ona rahmet eylesin, makamını yükselsin ve hanımını ve çocuklarını Allah-u Teala korusun. İkinci cenaze Tahire Nezir Begüm sahibe, Tahire Reşidüddin sahibin, misyonerin hanımı geçenlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah-u Teala'nın lütfuyla o Musi'ydi. Ailesinde Ahmediyet, dedesi Çodri Gulam Hüseyin sahip tarafından geldi. Dedesi de vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerindendi. Onun nikahı Çağdırı Reşit sahip ile 1958'de yapıldı. Celalettin Şems sahip onu ikinci halifenin önünde kıldı. Ondan sonra dua edildi. O rüyasından bahsediyor. 1980'de diyor, ben Meclis-i Müşavera'ya davet edildim. Üçüncü Halife Hazretleri oradaydı ve orada tartışılma vardı. Kim sahabe? Yaş bakımından ben Allah-u Teala eğer orada olsaydım ben sahabeler arasında sayılırdım. Bu zamanda bir rüya gördüm ve rüyamda vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'la karşılaştım. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir tarafta odamda uyuyordu. Ben de bir tarafındaydım. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bana baktı, niçin geldin dedi. Ben elinizi masaj etmek istiyorum dedim. Onun elini masaj yaptım ve ondan sonra elini bir tarafa koydum. Ondan sonra o bahçeye çıktı namaza kıldırmak için ve birçok kişi vardı. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam benim evimdeydi. Nasıl bilelim de oraya gelmediğini nasıl bilmeyelim dediler. Bazı insanlar ekmek hazırlıyordu ve onları çağırdım. Bırakın ekmek yapmayı, huzur burada bizim evimizde dedim. Gelin onu görün. Ondan sonra ben eğer huzuru görürseniz sahabe olursunuz. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam evimde 2 gün kaldı. Ben de sahabeler arasında kendimi sayıyorum. Ben öylesine şükrediyorum ki Allah-u Teala'ya. Bütün Doktor Alemuddin burada yaşamaktadır, onun oğlu. O İrlanda'nın sadırıydı. Fakat bugünlerde burada. Bizim annemizin çok nitelikleri vardır. Onun Allah-u Teala ile ilişkisi vardı. Allah-u Teala'yı çok sever ve ona Allah-u Teala'ya bağlıydı çok. Birçok diğer nitelikleri de vardı Allah-u Teala ona verdiği nitelikler. O birçok rüyalar görürdü. Hilafete kişisel olarak bağlıydı ve bütün hayatı boyunca nitelikleri vardı ve bu nitelikleri çocuklarına da yerleştirmeye çalışıyordu. Çocukluğumuzda orada evimizde evliya kişilerden bahsedilirdi. Onlar dünya ile hiç alakaları yoktu. Ya hülefaların ismi veya evliya kadınlardan bahsedildi. Annemiz bizim onlar için dua etmemizi isterdi. Çünkü o dua ederdi ve başkalarına da dua etmesini isterdi. En yüce kalitelerinden birisi Ahmediye Müslüman cemaatine onur verirdi. Bir keresinde onun evinde akrabaları vardı. Uzak bir akraba Ahmediye Müslüman cemaati aleyhinde konuşuyordu. İnsanlar orada sessiz kaldılar ve dinlediler. Annem derhal ona sert cevap verdi ve o kişiyi durdurdu ve onu düzeltti. Bu Ahmediye cemaatinde akrabalarımız arasında istediğiniz gibi konuşabilirsiniz fakat
hiçbir şekilde Ahmediye cemaatinin aleyhinde konuşamazsınız dedi. Çavduri Reşiddin sahip 2 kere tebliğ için Afrika'ya gelmişti ve o Afrika'daydı. Afrika'ya gönderilmiş ve o çocuklarına bakıyordu tek başına. Ben hatırlıyorum, biz erkek kardeşler olarak bizim arkadaşlarımız kimdi diye biliyordu. Arkadaşlarımız kim olduğunu ve arkadaşlarınız eğitimli olmalıdır ve iyi karakterli olmalıdır. Yoksa kötü davrananlar olmamalıdır. Bir keresinde bazı kadınlarla çok Allah-u Teala ile sevgisi olan insanlara ben gerçekten öyle maddi insanlar arasında oturmayı sevmiyorum. Ben Allah-u Teala'yı sevenler arasında oturmayı istiyorum. Onun kızı Zübda sahiba şöyle diyor. Her ikisi de Abda Zübda. Biz aklımız başımıza gelince annemizi çok daima namaz kılan, sosyal, Allah-u Teala'yı seven, dua ettiğinde ağladığını ve tevazu ile namaz kıldığını, ne zaman sıkıntısı varsa secdede uzun süre kalır ve Allah-u Teala'dan yardım isterdi. Bazen çok büyük zorluklarımız vardı. Fakat o bu zamanı sabırla geçirdi ve Allah-u Teala'dan isterdi. Hacca gitmeye iyi ona nasip etti Allah-u Teala. Allah-u Teala onun arzusunu yerine getirdi. 11 itikaf yapmıştı Ramazan'da. Özellikle gelen insanlar onun oğulları var dediler ve onun sevgisi, arzusu, arkadaşlığı bütün insanlar tarafından bahsedilmektedir. Özellikle dini kitapları okur, biyografileri merakı vardı. Cuma günleri çok büyük bir tat alırdı. Nafile namaz kılardı camide saatlerce. Selamettin sahip misyoner Naziri Umar-ı Ama olarak görev yapmaktadır. Yine söylediğim gibi Celaleddin Şems onun nikahını kıldırmıştı ve 2. halife onun duasını yapmıştı. Babası haber verdiğine göre Tahir sahabın başka bir yerde olacaktı. Bütün hazırlıklar yapılmıştı. Abdülhatta Celenderi sahip Nusret Camisi'nde nikah kıldırdı. Abdullah Ata Celenderi sahip herkesin nikahını yapmıştı fakat onun evliliğini yapmamıştı. Çünkü sen 2. halife hazretleri yapacaktır diyordu. Çünkü sen vakfezindekisin. Bir müddet sonra onunla eş yapılmıştı fakat kız tarafı onu reddetmişti. Onun nikahı Tahiriye sahiple yapılmıştı ve çok nimetli bir evlilik olmuştu bu ilişkilerinde. Çanda çok devamlılık gösterirdi. Sekreteri Malla, Kanada sekreteri şöyle yazıyor. Ben rüyamda onu kayıtları açıyor ve Çanda ağama bakıyordu. Tahir Reşid'in sahip bir tarafta oturmuştu. Eğer $5.000 verirseniz Tahrik-i Cedid'de o bu kayda kaydedilecektir. Ve o Pakistan'daydı o zaman da. Pakistan'dan gelince bu rüyayı ona söyledim ve ben bunu yapacağını biliyordum. Ve onu hemen o parayı çıkarttı. Allah-u Teala bu haberi verdi ve derhal $5.000 verdi. Allah-u Teala onu affetsin, rahmet etsin ve çocuklarını da onun güzel
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر